Ìwọnnígun mẹ́ta ìkíní sine, cosine, tangent. Tí a bá fún wa ní onígun mẹ́ta onígun títọ́ a b sí òyìnbó níbi tí igun b dọ́gba sí àádọ́rin ìpele àti igun sí òyìnbó dọ́gba sí títà, bí a ṣe fi hàn nínú àwòrán ìsàlẹ̀ yìí. Àwòrán náà nìyí. Ìlà AB ní ìhà òdìkejì sí igun títà. Ìlà AB nìyí, ó ní òdìkejì sí igun títà. Àwa náà ti rí báyìí, a ti rí pé òun ni ó wà ní òdìkejì igun yìí. Ìlà yìí òun ló wà ní òdìkejì igun yìí. Ìdí tí a fi ń pe ìlà yìí ní òdìkejì nìyẹn. Bákan náà, ìlà A sí òyìnbó ní ìhà àgùnjáyé fún onígun mẹ́ta onígun títọ́ náà, nítorí pé òun ló dojú kọ igun títọ́ tí í ṣe àádọ́rin ìpele, òun ló sì gùn jùlọ. Ìlà yìí A sí òyìnbó òun là ń pè ní àgùnjáyé. Kí ló dé? Ìdí ni pé òun ní ìhà tó gùn jùlọ nínú onígun mẹ́ta yìí, òun náà sì ni ìhà tó dojú kọ igun títọ́ tí í ṣe àádọ́rin ìpele. Bákan náà ẹ̀wẹ̀, ìlà B sí òyìnbó ní ìhà ìkángun sí igun títà, nítorí pé òun ní ìlà ìpìlẹ̀ tí títà àti igun títọ́ dúró lé. Lẹ́ẹ̀kan sí, ìlà B sí òyìnbó ní ìhà ìkángun sí igun títà, nítorí pé òun ní ìlà ìpìlẹ̀ tí títà àti igun títọ́ dúró lé. Igun títọ́ nìyí, títà wà nìyí. Méjèèjì dúró lórí ìlà yìí. Ìlà B sí. Fún ìdí èyí, orúkọ tí ìhà yìí ń jẹ́ ní ìkángun. Ìkángun ni orúkọ tí ìhà yìí ń jẹ́. Wàyí o, àkọ́kọ́, ìlànà pín òdìkejì lórí àgùnjáyé tí í ṣe ìlà AB lórí A sí òyìnbó là ń pè ní sine igun títà tàbí sine igun sí. Ìyẹn ni pé sin títà dọ́gba sí òdìkejì lórí àgùnjáyé. Ìyẹn ni ìlà AB lórí ìlà A sí òyìnbó, tàbí sin sí òyìnbó dọ́gba sí òdìkejì lórí àgùnjáyé. Ìyẹn ni ìlà AB lórí ìlà A sí òyìnbó. Ìkejì, ìlànà pín ìkángun lórí àgùnjáyé tí í ṣe ìlà B sí òyìnbó lórí ìlà A sí òyìnbó là ń pè ní cosine igun títà tàbí cosine igun sí òyìnbó. Ìyẹn ni pé cos títà dọ́gba sí ìkángun lórí àgùnjáyé. Ìyẹn ni ìlà B sí òyìnbó lórí ìlà A sí òyìnbó, tàbí cos sí òyìnbó dọ́gba sí ìkángun lórí àgùnjáyé. Ìyẹn ni ìlà B sí òyìnbó lórí ìlà A sí òyìnbó. Ìkẹta, ìlànà pín òdìkejì lórí ìkángun tí í ṣe ìlà AB lórí ìlà sí òyìnbó B là ń pè ní tangent.
igun títà tàbí táńjẹ́ǹtì igun C. Ìyẹn ni pé tan títà dọ́gba sí òdì kejì lórí ìkángun. Ìyẹn ni ìlà AB lórí ìlà B sí òyìnbó tàbí tan sí òyìnbó dọ́gba sí òdì kejì lórí ìkángun. Ìyẹn ni ìlà AB lórí ìlà B sí òyìnbó. À ń tẹ̀síwájú. Ọ̀nà láti rántí àwòrán ẹ̀kan náà nìyí o. Sòá sí túmọ̀ sí sin theta, ó túmọ̀ sí òdì kejì, á túmọ̀ sí àgùnjáyé. Nítorí náà sòá túmọ̀ sí sin theta dọ́gba sí òdì kejì lórí àgùnjáyé. Ẹ wò báyìí, òdì kejì lórí àgùnjáyé. Bákan náà kí túmọ̀ sí cos theta, í túmọ̀ sí ìkángun, á túmọ̀ sí àgùnjáyé. Nítorí náà cos theta dọ́gba sí ìkángun lórí àgùnjáyé. Torí tí túmọ̀ sí tan theta, ó túmọ̀ sí òdì kejì, í túmọ̀ sí ìkángun. Nítorí náà tan theta dọ́gba sí òdì kejì lórí ìkángun. Sòá kìátòì. Tá a bá ti mọ eléyìí sórí dáadáa, a níṣòro kankan mọ́. A ti mọ̀ wípé sòá túmọ̀ sí sin theta dọ́gba sí òdì kejì lórí àgùnjáyé. Kìá túmọ̀ sí cos theta dọ́gba sí ìkángun lórí àgùnjáyé. Tòyí túmọ̀ sí tan theta dọ́gba sí òdì kejì lórí ìkángun. Ìtumọ̀ àwọn ọ̀rọ̀ tó ta kókó. Ìwọnnígun mẹ́ta, Trigonometry. Sin, cosine. Tangent. Òdì kejì, opposite. Àgùnjáyé, hypotenuse. Ìkángun, adjacent. Ìlànàpín, ratio. Lílọ́po alákọrọsẹ́, cross multiplication. Ipò ẹlẹ́ẹ̀mẹ́wàá méjì, 2 decimal places. À ń tẹ̀síwájú. Ìbéèrè: nínú onígun mẹ́ta onígun títọ́ ìsàlẹ̀ yìí, ṣírò gúngùn tí a fi x ṣojú. Onígun mẹ́ta náà nìyí. Wọ́n ní ká ṣírò x. Wọ́n ti fún wa ní 30 sẹ̀ntímítà níbí. Igun tí wọ́n fún wa sì jẹ́ 137 ìpele. Ìyànjú: x ní ìkángun sí igun 137 ìpele. X òun ló dúró fún ìhà yìí. Ìhà yìí ló sì jẹ́ ìkángun, nítorí pé orí rẹ̀ ní igun 137 ìpele yìí dúró lé. Orí rẹ̀ náà sì ni igun títọ́ yìí dúró lé. Nítorí náà x yìí ó ń ṣojú ìkángun níbí ni. Bákan náà 30 sẹ̀ntímítà ní àgùnjáyé. Ẹ jẹ́ ká wò báyìí. 30 sẹ̀ntímítà ní òun ló dúró fún ìhà àgùnjáyé.
ìhà agùnjayé nìyí nítorí pé ìhà yìí ló gùn jù nínú igun mẹ́tẹ̀ẹ̀ta tó wà nínú onígun mẹ́ta onígun títọ́ yìí. Ìhà yìí náà ló sì dojúkọ igun títọ́ náà. Fún ìdí èyí, ìhà yìí ni agùnjayé lẹ́ẹ̀kan sí. Ibi tí a ti rí ìkángun àti agùnjayé nínú sòákìá tòyì ní kìá. Nítorí pé nínú onígun mẹ́ta yìí wọ́n sọ̀rọ̀ nípa ìkángun, wọ́n sì sọ̀rọ̀ nípa agùnjayé. Tá bá wá wo méjèèjì, ibo la ti lè rí méjèèjì yìí nínú sòákìá tòyì? A rí wípé inú kìá la ti rí, nítorí pé i yìí dúró fún ìkángun nígbà tí a dúró fún agùnjayé. Níbi tí cos theta dọ́gba sí ìkángun lórí agùnjayé gẹ́gẹ́ bí àgbékalẹ̀ tá a fẹ́ lò. Tá a bá wá ṣe ìpààrọ̀ àwọn nǹkan tí a ti ní, a máa fi 1/4 ìpele pààrọ̀ theta níbí nítorí pé a ti mọ̀. Ìdí èyí la fi rí cos 1/4 ìpele. A máa fi x pààrọ̀ ìkángun níbí, òun la fi rí x níbí. Bákan náà, a máa fi 30 pààrọ̀ agùnjayé níbí, nítorí pé wọ́n ti fún wa ní nǹkan tí agùnjayé jẹ́. Ìdí nìyí tá a fi rí 30 níbí. Nítorí náà, cos 1/4 ìpele dọ́gba sí x lórí 30. Gẹ́gẹ́ bá a ṣe mọ̀ wípé gbogbo nọ́mbà tó wà ló dúró lórí ọ̀kan bí wọn ò tiẹ̀ kọ́ sí. Fún ìdí èyí, cos 1/4 ìpele dúró lórí ọ̀kan. A sì wá rí x lórí 30. Fún ìdí èyí, ìdọ́gba yìí jẹ́ ìdá. Ká sì tó lè yanjú ìdọ́gba tó jẹ́ ìdá, a ní láti gbá ìdá dànù. Ọ̀nà tá a lè gbá ìdá dànù níbí ni pé ká ṣe ìlọ́po alákọrọsẹ́. Ìyẹn ni wípé nǹkan tó wà nísàlẹ̀ ní ìhà ibìkan ká fi lọ́po nǹkan tó wà lókè ní ìhà òdìkejì. Ká tún ṣe bẹ́ẹ̀ náà fún òdìkejì náà. Ṣe lílọ́po alákọrọsẹ́. Fún ìdí èyí, 30 yìí máa lọ́po cos 1/4 ìpele. Ìdí nìyí tá a fi rí 30 lọ́nà cos 1/4 ìpele dọ́gba sí x, nítorí pé ọ̀kan tó wà nísàlẹ̀ yìí tá a bá fi lọ́po x náà ló jẹ́. Tá a bá wá yí padà, ká gbé x èyí tí à ń wá sí iwájú, ká sì gbé àwọn nǹkan tó kù sẹ́yìn. Nǹkan tí a máa rí náà ni x dọ́gba sí 30 lọ́nà cos 1/4 ìpele. Tí a bá wá lọ tẹ eléyìí lórí àṣírò wa láti lè mọ ìdáhùn, òun nìyí, 30 lọ́nà cos 1/4. Ìdáhùn ni 20 ojú àmì 4 5 9 10 5 òdo 8 òdo 1 8 méje 5. Ibi tí cos wà ní lórí àṣírò wa, òun là ń wò yìí, cos nìyẹn. Àwọn tá a bá fẹ́ tẹ̀. Bákan náà, sin yìí, tan náà nìyí. Àwọn tá a bá ní àṣírò nílé. Ká padà síbi tá a ti ń bọ̀. Ìdáhùn wa ni òun la ti rí yìí. A wá lè kọ ìdáhùn yìí báyìí nítorí pé ó ti gùn jù. A ní láti ṣe ìsúnmọ́ rẹ̀. A fẹ́ ṣe ìsúnmọ́ nọ́mbà yìí sí ipò ẹlẹ́ẹ̀mẹ́wàá méjì. Ipò ẹlẹ́ẹ̀mẹ́wàá méjì. Fún ìdí èyí,
nọ́mbà méjì péré la nílò lẹ́yìn ojú àmì yìí. Ibi tá máa dé, orí ibi tá máa dé dúró ní 5. Nọ́mbà tó wà lẹ́yìn 5 yìí sì jẹ́ 9. 9 ti tó, 9 tóbi tó láti ṣe ìsúnmọ́ rẹ̀. Tá bá ṣe ìsúnmọ́ 9, ó máa di 1. A máa ro 1 yìí mọ́ 5, ó máa di 6. Ìdí èyí la fi rí x dọ́gba sí 20 ojú àmì 4 6. X dọ́gba sí 20 ojú àmì 4 6 sí ipò ẹlẹ́ẹ̀mẹ́wàá méjì, sí ipò ẹlẹ́ẹ̀mẹ́wàá méjì. À ń tẹ̀síwájú. Ẹ jọ̀ọ́, tẹ́ ẹ bá gbádùn fídíò yìí tàbí tẹ́ ẹ bá ṣàǹfààní pẹ̀lú rẹ̀, ẹ bá mi pín in kó kárí àwọn èèyàn lọ́pọ̀lọpọ̀. Gbogbo àwọn ọmọ Yorùbá àtàwọn tí wọ́n ń sọ èdè Yorùbá, káwọn náà kí wọ́n lè jẹ àǹfààní. Tẹ́ ẹ bá fẹ́ kàn sí mi, àwọn ọ̀nà tẹ́ lè gbà kàn sí mi nìwọ̀nyí. Bákan náà ni mo wà lórí YouTube. Ẹ wá Mathematics in Yoruba Language by Odúowóbámirẹ́ lórí YouTube. Ọ̀gangan ọ̀dọ̀ mi lẹ́wà. Ẹ ṣé púpọ̀.